Me saraṇaṃ aññaṃ, buddho dhammo saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Buddho, Dhormo, Songho, ei trisoron bara mor onyo hono soron nei. Ei trisoronor mohot gunor probhabe bekkunor joy mongol ok, ei kamona gurinei mui Buddho guno ononto, Dhammo guno ononto, Sangho guno ononto, Mata Pita guno ononto, Acharya guno ononto, panca guṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ponchogunore sosroddhaye bondona gurinei ajilot Bhodanto Bodriyo Bhanter uddesseyo sosroddhaye bondona gurinei bek borjonuno idu mor sido murottun bhokti ar man gojinei ju janang. Moitrimoy hojpana bili gorong bek song somajje bei bonuno idu. Ecche Bajitlangot sroddheyo bhanter loge Dhammo sobhat mili paranagan oti durlob mone gorong ebong mohot punyor probhabe oi mane ecche mili pacchongi. Senotte dibuccheyo hoyong, more mui bhagyoban mone gorongor, punyoban mone gorongor. Aro belle bej gurinei mui punyoban mone gorongotte olode soyong bhante more diye egor hoda hobatte sujog der. Ebong tumi emon dhoronor gurinei ega mone ega sitte suni ago. Seni denei bej aro monan ektal gurinei huji jager. Te prai no dego obo, Dhammo sobhat bhante dagi dhormo desona denar loge loge aro dayogeyo dhormo hoda hona. Hintu ekka agediyo bhanter desonani dole sunila. Ei Bajitlangot aro onyo onyo jagat, bishesh guri je jaganit hiyong nei, puroni hiyong elo, gom adam elo, hintu se adamanir nang chorcha ekkena hiju homi ejer. Sini jei jei bhante je Dhamma torot lammi, se listit Bajitlangan ecche. Te haje seyet toma loge di egor hoda honagan mui yo feel gorongor. Hitte mui jokkene primary schoolot elung, bhante ta desona do idot tuli di. Kothin Sibor Dan Kamalanagarot Bajitlangot oye, se agedi prai onyo jagat noi. Tibiregat, Kamalanagar, Bajitlang, onar poredi te Boro Pansurit oyegoi, te ebong ikkunu ajkal dinot onyo jagai jagai or. Hintu itihas dhorine je jaganit sunang roi jeyegoi, sei sunang thegei thanagan olode dangor hoda. Bajitlangan administrative officer-or adam. Bajitlangan bor grouping center adam. Mizoramot Changma sagalat, Chakma District Council area-t puro nami dami adam. Sorgiyo Niloboron Babu goda Mizoramot tinno MCS officer-or moddhe ekko officer ei Bajitlangot roye. onek kisu ham guri jeye. Te Mizoramot Buddhist dhormogan tige ragebatte ei adamane onek kisu dhormo procharor ham guri jeyegoi. Kintu bortomane hi oi age, sen tumiyo mone gorong, bekka agediyo bhante hoye self introspection gorana, mane nije nije hoda huni hoi sagi sana buji parana. Ami hi uguredi jer na toledi lamir? Te senotte eni sene sei bhante je mohot uddeccho loi ecche, se uddecchogan bana dhormo hoda hoi hoi tumi suni tele male no obo, bap-bei ma-bon lok. Itihasor padat jeni age, sini suron gurinei tomar nijor bidire je gyanan age, se gyanan ekkena gum jatte obostat agede dokke lager, senotte senore jagei tulibette bhante jagei delli jagei udu. Ekka agedi tumi gorbo gurinei hoi paccho, ei adamot porompora dhori rageyo, onyo dhormot hono ekko manuje no jan, hintu nijo dhormot thegi ago, jodio ba mondirani banga sara oi jai oi, eye oi jai oi. Te inner peace bhante hoi jeyegoi, manosik santi panagan olode dhormoganore dole guri buji parana, dhormoganore dharon guri ragana. Jemon nahi tumi bhaggoban ago, sir Sharma dagi toma idu agon, hoi ekko mastor onyo jagattun idu agon di. Tara tomar jat no oneyo tomare huji mone po sabaunore dol sikke dikke dibette toma idu tomar somaj bebosta loi habenei tara duty palon gotton di. Ekka agedi Dhamma Sabha obar agediyo sir loi ami alap alochona gocchi. Tumi tarare je goranot jaga do, edokke jaga, edokke gor, onekkani adamot mastore no pan. Jodio ba council sorkare no de, hintu tumi adammegune do. Senotte te tar kritoggota mo mujunge prokash gorer, adammegune bol don de sir hore iye edokke gurinei. Teachers quarter pai para oye tar ei goran penei pe. Tahole sir dagi jedokke gurinei duty gotte monanot santi aninei duty gotton di, tumiyo tomar poribar salade monanot santi pebatte tomattun ham gora poribo. Te ekko monanot santi pade hintu hengerenei santi peba. Bortoman jugot competitive jug. Po sabagune dol sikke padokkoi, bor officer odokkoi, ei se monobhab lonei loi tumi po sabagunore durot pador, hintu je po sabagune lega pora sikkon, sagori bagori pele male don ole toma adaman puri peladon doi, sodossogunore puri peladon doi. Tahole sedokke sikke panagan mui mone gorong settoman labojonok noi, borongso bhante upoma di Changma sappe hoda, sedokke bor officer no onei oi, jettoman sikke pai, se sikkean doi jemba majon oi, se majonigan doi judi nijo adamot, nijo itto hudumbogunore bol di parede oi, jat gurinei dol sikke pana, dol majon onagan ebong monot santi panagan ebo mone gorongge ai. Senotte bana iyot tumi boji agode, iguno mujunge tomatte no hongor, bhante camera padei thoye. Goda sagala durinei Bajetalanga manuj, Longpui gaj jeyon, Homlanogor jeyon, Borholok jeyon, nana ekkan Saminesora jeyon, se adammegunoreyo, ei sobabot nei de adammegunoreyo lokko gurinei akbaroni gojangor. Ejo bap-bei ma-bon lok, dibucche hoyong, jedokke thik se hodagan shortcut guri hom. Bajetalangor ago dinor sunam, sukirti, glory, bekkani phirei ano. Agedi baje tolangan tarume bora ekdom edu elemalen nirob nirjon, tarumot jedokke guri sominei thanda aba pai, sei abani dole phiri ejok. Ekkunu jodio ba bor muro ojol jaga, ei akke jedokke thanda elo, se thandagan homi jeye. Belle diborot jokke biji bisap sumotto bhante loge jeye, indi mondir tulibar jagaganot baj bonan dene do gom lakke, hintu ui mui sigon thakke je toma adamot ecchong, sar tarini dagi mo bappo bichinge mastor, tara ek somare ek somajje, tara ui 7:30 porjonto adi adi jedak beton hoja. Se dinun monot utte, kothin sibor danot ecchonge, se dinun monot utte mor. Tahole dhommoganore sinibette bap-bei ma-bon lok, aro dole guri uje ejo, ecche bhanter je desonani sunyo de, sini loi buji paro, somaj poriborton ona dorkar, dhommoganore dole guri dharon gorana dorkar. Te ekko dhamma, onyo dhormo hoda hole malen sini olode faith age, ondho bicches age, ei sei age. Hintu Buddho dhormogan olode scientific dhormo, bastobik dhormo. Iben nije onubhob gora pore. Hi ham gurine hi phol pelung, sen judi nije nije onubhob no gorile, bana iyen hobalot age, oye hole, sen ondho bicches. Hobalot age noi. Mui hoito ago jonmot gocchong, nole ei jonmot bul ham gocchong, senotte ei bol bojong pholan pangotte. Sen hi ham bojong ham gocchong, sen thoga poribo. Se hodani hongotte haronanotte dhammagan dole buji patte ebong inner peace bhante ekka agede je hoye santi pebatte sele malen tinno D, Ingrejidi tinno word age, determination, discipline, ar se loge ta puribo de determination, discipline, se loge ta puribo de daring. Sommok sankalp, Ostangik margor ekko guri hoda word judi honge oi, ekkan marg, ekkan pot. Sommok sankalpo mane hi? Sot sinte gurinei ekkan mon isthir gurinei ham gorana. Sommok sankalpo jattun no thebo, siber buddhi settora obo. Ui Changma dago hoda, ajar buddhi, settora buddhi jar, punot duri tar, ega buddhi jar, hajjo siddhi tar. E ega buddhi gora pore. Te ega buddhi gotte hintu buddhigan thik buddhi lagibo, gom buddhi lagibo. Te se gom buddhi gotte sei determination-an ette, determination-an ette discipline lonei loi ham gora poribo. Discipline-ot bekkani eje. Ekka edi bhante hoye punctuality hoda, nana ekkan nicche jol no gorana, bekkani jen gore sen systematically gorana, sini olode discipline. Somoy mojim hokke hi gorana, hokke hi no gorana. Tar poredi bagi gani automatically ami judi duty bound oi, jen gorim hoyong, determine oi, sen judi ekkore systematically gori jedi oi, iyen mor daitto de gurinei judi ami daitto duty bound oi di oi, sokke automatically hamani siddhi gori paribo ebong monanot santi gan pebong, haron success pebong goi di. Successful ole male santi pai, successful no ole santi no pai. Ei senotte otide ami kothin sibor dan gocche, bohut punyor or hameye, jos kirti pudi jeye, baji telangor adamor, hintu onek, ei bidiredi onek bhul ham goranai amar hi nang hoide downfall oye, senotte manuj settara oi jeyondoi. Adamottun manuchun settara oi jeyondoi. Manuchun hi nang hoide, jar jongolanir ei ekke jedokke guri uring songora bag baluk prani, iye thedak sini nei oi jeyegoi, gorom bari jeyegoi. Ebong saj baj guribar upai komi jalloi. Hajei sammok songkolpo lodeyo dol gurinei songkolpogan gora poribo. Baj gotte, mane ekkan jagat bosoti gotte, hon jaganot hi valuable gom obo, bojong obo, hengeri ayu unnoti obo, se plan program ani master mind lage. Senotte jidukko geni guni toma idu ebak, ei jabot etton, sigunottun gom buddhi lonei loi future plan banana dorkar oye. Lunglei Aizawl sara Mizoraman muro muri jaga, mon murot. Ittun bej sadara jagat bor bor lakh lakh manuje ghor tulinei gari gora saladon. Te baji telangan muro jaga oleyo manuchun hitte no atton, hitte onyo jagat jadon. Baji telangan hitte commercial center oi no uder, commercial baji telangan hitte aro puroni joskirti pebar joggota no obo, sen judi tumi dole guri bichar gorode oi, jadi madi guri upai bar guri pariba. Mottun driro bisses age, toma adamottun onek geni guni manuj agon, hintu brain drain oi jar. Se brain drain ani no one oi. Mane jigune dol sinde dhara guri paron, adamonore aro ittun bej unnoto guri paron, sigune judi adamot ene tomare dol buddhi bibesona dondi, tumi jene bhul ham goror sini judi songsodon guri dondi, tumiyo judi accept goro, jadi gurine thik obo. Karon kormoi dhormo. Kormogan judi dol oide oi, kormor pholan dol obo. Kormogan dol ode hintu amattun hi o poribo? Hammo o poribo. Alossoi doridrota ane, pape ane duk, porishrome dhon ane, punyo ane suk. Alsi ole malen gorib oi pai, pap gorile malen aro bej norogot jei pai, hintu porishromi ole malen, hammo ole malen, hammo ole gai gai habilan eje, habil oi pai, podu oi pai. Te se loge hi obo goi? Podu ole malen, expert ole malen hi obo? Dhon ebo. Dhoni mani oba. Ta haje sokkene suk santi obo. Onekkani ham age alsi oi paisi, mod bejile alsi oi pai. Siyen hiyal raga poribo. Senotte tir bejine majon oi pare, hintu goda somaj sujo jai. Senotte se bojong hamani adot lona thik noi. Gom ham adot lo, gom phol peba. Eni olode Buddhor niti adorsho mui mone gorong. Buddho dhormogan bana ase jatokkune no obo, bhanteyo senottei bortoman jugor example didi bekkunore je adame adame bujor, haje ami bekkune sini dhori lonan gom obo, dharon goranan gom obo. Ei hodagan mui bana Bajei Talango manuchunore uddeccho gurinei no hongor, goda jigune sundon bek manob somajore uddeccho gurinei hongotte. Ei dhoronor hoda mui Samuksuri Lunglei district-or Niloboron Babu dagir jagado jeinei je hoyonggoi gelle Kothin Sibor Danot. Senotte ejo bekkunei ujei eji bhanter je mohot uddesho, bana bhante noi, jibo jogodor Bouddho dhormoganor je lokko uddesho, pittimiyot santi, se santigan birajman ok, iyen kamona guri. Ami bor makke ei danor phole uccho hule jonme dungoi, dhoni mane hule jonme dungoi, ei na hoide gom jagat jonme dungoi, ei se gurinei bor no painei. Ejo ama sinde dharani bodoli, bor maganar system ano Thik gori mui hodung sembe. Ami bor magina emon dhoronor dorkar oye, mor sob somoi sot gyan, sot chetona jagi thedo, mui sukormo gori pattung, sukormor phole sob somoi mui dan dokkine gori pattung, dan dokkine gorenar phole mui sil dole guri palenei bhabonamoy jinghani gomei pattung, bhabonar bole progga lab guri pattung. Oi Buddho dhormor je dan, sil, bhabona hoi, ei se dan, sil, bhabona dole guri bujibette sele sengiri bor magana dorkar obo. Te phole hi obo? Ami uccho hule no jonmenei, mui je hulot jonmo ong sibe uccho hul odo. Mui gorbo guri pattung, mo gedi bongsogun, mui je hulot agong, igun dol nitiban, dol achar achoron, dol gyani manuj. Te mo jagagan protirup dejot, dej odo, mane hi, mui baji telangi ole malen, baji telangan protirup dej oi utto. Mane hi, baji telanganot bek sikke dikke, gari gora, bari, dhormo sikke, niti sikke, bek sikkeni jen lage sen pedong. Edokken gurinei protirup dej ama adamanot ok, engerine bor magana. Protirup dejot thei pattung mui. Mo dejchan, mo jagagan, mo adaman protirup jaga odo. Engerine bor maganan judi ami ani di oi, mui mone gorong jadi madi somaj poriborton obo. Buddhor je baniyani age sini dole gurinei dharon gorana mane dhori lona obo. Gore gore jone jone obogoi. Te haje Bhanter je mission-an age, tomar bole poripuron obo ei bichchechan age. Te se bichchechan olode ecche redot sunor, ejette helleyo suniba, hintu sini judi tumi dharon guri ragei paro, hajjo hulabe degei paro de oi, sokkene mui je toma mujunge darenei hoda ar sujokko peyong, ecche je hujigan bhante di, se hujigan aro chirojibi oi thebogoi. Ami 2022-23 na hon bojor, hi nang hoide, environment issue lonei loi ami adame adame sara lageye Tapobhumi group-une. Moiniyapsorat jeye. Te jade iduyo thameye parangor. Hintu dukker bisoy, advance program no elo hinette tomare ektal gurinei no pei. Hintu degongotte ecche je iskulan age, je jemba mat age, undi ye age, bekkan rode sege obo. Gorom dinot class gorile malen sat dagi satro satrigune ektal gorom pan obo. Senotte environment issue lonei loiyo sinde gorana dorkar obo. Te hoda hole topic ektal thai, settoman bej no hone. Tumi ega mone sunotte sen mulloban ok, ei kamona ragenei bekkunor dhormo gyan jagi thenei thei amar sroddheyo bhanter je mission and propagation, Buddho dhormor prochar goranagan poripurno ok, toma idu ek ek jono idu, sittiguno idu yo bishesh gurinei pudi thok, ei kamona gurinei sabbe satta sukhita hontu hone hoi mo hodagan iyot dujit tanilung.